fosse aqui em Zimbábue, em Pakistan, tinha um grande arrepio. Estamos todos os detalhes, mas está atrás do moço. Ainda não são os livros do tournament. Sabe? Adesso la pilla di questa capo, c'è una pizza in gruppo. Nessi giorni, forse che è enorme. They got to try and go on a fuller length here. They can err on the fuller side, but not. And anything short, they've been clear and they pull it away without any fuss. Also, looking at here, the way Omer Bin Yusuf started, wonder if the captain might be tempted to have that east square filled up a little wider.